Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑрлач-ака уйӑхӗсенче республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи 20 852 тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 4% ытларах. Наукӑпа тата тӗпчевпе ӗҫлекен компанисенче вӑл 43 000 тенкӗ, финанс организацийӗсенче 40, социаллӑ страховани тытӑмӗнче 30, электрооборудовани тӑвакансем уйӑхсерен 32 000, хими промышленноҫӗнче 26 000 тенкӗ илеҫҫӗ. Чи нумай ӗҫлесе илекенсем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Кунта вӑтам ӗҫ укҫи 26 000 тенкӗ. Ку республикӑри кӑтартуран 14% ытларах. Районсемпе чи пысӑк ӗҫ укҫи Красноармейскинче 22 000, Вӑрнарпа Шупашкарта 20 000 тенкӗ.